Akbar. Mwemuyela aramanuka batangura kudaga Imana yo kudaga Imana. Amushikiriye Yesu n'abigishwa biwe 11 bari basigaye, aca aramusoma ku munwa. Kubera Jesu nkunda kwibagira cyane, nkaca numva ibyo ariko barasenga, nkaca nguma ndabibwira abandi bose kugira bamenye ubutumwa bwiza bw'Imana. Nukuri hewe bazatwica, hanyuma rero bakaca bayumva. Iyo bari imbere y'inkumi. Bari impande y'inkumi. Umwana nawe n'uyu ubona ariko arinjira mu nzu, bamwita Kizisongo Jean Primus. Nukuri hewe ntabyo kubesha bihari, bazatwicasha. Hajya hariyo umwana wundi bita Kanyange Esperance, nawe nyine mushaka naze murabe. Kanyange Esperance. Eh. Ngwino hano Kanyange Esperance, papa wawe aragukeneye, sivyo? Eh. Kanyange Esperance, ni sawa? Umeze neza, urakomeye? Vuga cyane. Vuga cyane kugira ngo bakumve, raba hariya muri kamera. Inkumi nayo ikivuga gutya. Ishaje nayo nyene ijyanye n'imaze kubyara ifise abuzukuru, ivuga nk'uku. Aha nongeye kwifuriza ibihe byiza wewe umaze gukora subscribe hano kuri ino channel ya Mr King Samuel Official, kugira ngo mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye naho uherereye mwa kano kanya. So uyu munsi rero nk'ibisanzwe hari abantu benshi bagumye bantuma ngo uratuzanira wa muzehe atwenza abantu, uratuzanira wa muzehe aryosha nyene avuga udukuru dutwenza. Rero uyu munsi nafashe umwanya wo kuza kumurondera muhira kugira ngo tubashe kuganira, tumenye ngo abayeho gute, ameze gute, bimeze gute. Rero nk'ibisanzwe nkaha namaze gushika muhiri wiwe, nagerageje kuhaperereza, namaze kuhashika. Rero ndamurindiriye gato, bambwiye ngo sihari, ariko ndamutegera tu kugira ngo tubashe kumva neza, ababwire muri rusange ubuzima bwiwe ukuntu bwifashe, wenda yongera abateramishe muri tumwe canke utundi. Rero bamubandanye kubana natwe. Wewe utarakora subscribe, daba ukore subscribe, ufungure inzogera kugira ngo video zizo ziragushikira ku mwanya bitakugoye. Ufata akanya ubane nanje muri iyi video kugira ngo bibashe kugenda neza. Ciao. Yes, nk'ibisanzwe nkuko mubibona rero nkaba namaze kumushikira Mr. Wamoze. Mr. Wamoze, vipi? Salama. Meze neza? Neza cyane. Mr. Wamoze, vyiza cyane kuko nagerageje kurondera aho utuye ariko ndahabonye ntevye, mugabo urabona ndahatoye kabisa. Umeze neza none hamuhira, umeze neza, abana ni sawa, umuryango ni sawa? Eka, abana ni sawa kandi baragumye, urabona ko bakomeye. Abana baragumye, barakomeye. Cane. Mr. Wamuze, rero hanini ikintu nyamukuru catumye nza hano, ni byinshi bitumye shika mwa kino kibanza, kuko hari ama commentaires yagiye agaragara mu biganiro twakoze. Mu kiganiro twakoze, hari ikiganiro twakoze ubwa mbere, hari ama message menshi canke se ubutumwa bwagiye bushika, nguma nsoma, bw'abantu baza bifuza kumenya neza, bamenye ati Miss Wamuzi ninde, Wamuzi abayeho gute, Wamuzi ameze gute. Rero nivyo vyatumye ahanini uno munsi nifuza kukugendera muhira kugira ngo tumenye ati bimeze bite. Uravyishimira se? Ndabishima cane, mugabo rero urumva kubera ubuzima bugoye urashobora nyene kuba uri turiko turagenda buke buke nkuko unye nyene ugasanga hari ibintu bigenda buke buke. Tubishimira Imana, mugabo ubuzima ntiburaduka. Nawe ngira urabibona ubu uri muhira n'ukuri. Ubu ndi muhira vraiment. Nanje niyo mpamvu nagize amatsiko yo kuvuga ati reka nishikire muhira, manze mbaze, manze menye kwanza, menye byinshi bitandukanye. Ndashaka kubona ba bana bawe Hakizisongo Jean Primus, ari Arias Hozagara. Uyu munsi ngira bo bose turaza kubabona, abantu abakunzi bacu ngira baraza kubabona bose, baraza kubabereka. Ndaza kubabereka n'ukuri, bari ngaha. Mr Wamuzie. Sa. Hari abantu rero benshi bifuje kumenya ngo Mr Wamuzie ninde, Mr Wamuzie abayeho gute, ese Mr Wamuzie ameze ate, ubuzima bwe bwa buri munsi bumeze bute? Ahanini nico kintu nyamukuru canzanye hano kugira ngo tubigaragarize abakunzi bacu aribo bawe, kugira ngo bamenye ko hari benshi bifuje kukuvugisha. Hari abasavye nimero yawe ya Lumicash, hari abasavye nimero yawe ukoresha nk'ibisanzwe, hari abifuje kumenya ahantu utuye. Uri umusore, nashaka vyose kugira ngo uce ubabwira mu kiganiro kugira ngo bigende neza. Ego cyane, murakoze. Urabona jewe mba muri Sosumo, ngaha ku mutumba mwiza wa Gihove, ibangikanye na Kabanga, haruguru y'isoko rishasha. Nkaba nyene kubera ibyo mu gisagara bigoye, tukaba twibereyeho uku nyene, kuko nukuri hewe bazotwica. Reka reka, urumva ni hatari. Bazobica. Bazonabica. Ego nukuri. Oya, naco bazobagira. Kumbure nyene hari abantu benshi bifuza kukumenya neza, Wamuze ninde? Ese Wamuze ufise abana bangahe, canke se ufise umudamu n'abana bangahe nk'ibisanzwe? Se abana babiri n'umudamu umwe nukuri. Ego hewe, kandi tuba nyine mu gisagara, nta ngorane n'imwe irimwo, kirese gusa kubera ubuzima bugoye. Urabona ni hatari, turashobora nyine gukora nk'agafaranga ugasanga tugenda buke buke. Mugana je nipfuza yuko bonduza, kubera urabona nyene na wewe ubu usanze muhira, urabona ukuntu bimeze nukuri. Ego sha, akazina kiwanje banyita Nyandwi Nova, batazira Wamuzi. Mugabo rero buryo bantazira cane banyita Niyo Ngazi Mirisenkeza. Umwana nawe n'uyu ubona ariko arinjira mu nzu bamwita Kizisongo Jean Primus. Nukuri hewe, ntabyo kubesha bihari, bazotwicasha. Hakizisongo Jean Primus, Hakizisongo Jean Primus, gute? Umeze neza? Urakomeye? Witwa gute? Witwa Hakizisongo Jean Primus nyene ngo papa bivuze, niko witwa? Eh. Kubera iki witwa uko? Eh. Niko yitwa nukuri. Ndumva abana bawe warabatoje kandi nyene. None Mr Wamuzi, ni kuvuga jewe ngiye kuraba hano muhira, vraiment mbona wibereyeho neza n'abantu muri rusangi baragukunda. None nk'ibisanzwe uko kuntu bazi ushwashwana, uko kuntu umenga comedy iri muri wewe, wiremye muri wewe, ese ngaha muhira mu kibana abantu bavyakira gute? Bigenda gute? Ni nta urashobora guteramisha abantu nyene ngaha muhira nyene bagatwenga, bakaryoherwa nyene nk'ibisanzwe? Mve yemwe cane, mbere n'abana bakeshi barankumbura ntari hafi yabo nukuri. Hewe, ababanyi bo ari nabo baza nyene kumbaramira kugira tube turatera inkuru. Nukuri? Ego nukuri, bazotwicasha, reka reka. N'abavuye ku yindi mitumba barabaza nyene tugatera inkuru. Mbere birabababaza cane kubera baguma babona nyene umenga ngo kubera ntateye ngo nteye imbere, mugabo ngo ninze ndasohora impando nyene, iyi mpano ngo izoshike kure, ngo reka sindobura abakirisu bazonteza imbere. Nukuri hewe, sindakubesha nukuri. Oya, mu bisanzwe nivyo, kugiye kuraba ufise impano yo gutwenza nk'ibisanzwe, ufise impano ya comedy, kandi iyo mpano yo gutwenza iri muri wewe nkuko vyagiye bigaragara muri rya video twakoze yatambutse. Hari abantu benshi bifuje kukumenya no kukuvugisha, basaba na nimero yawe ya Lumicash kugira ngo bikunde, uca usanga hariho n'agatererano kaje mu buryo bumwe canke ubundi. Rero ico catumye nanje mvuga ati reka ndakurondere kugira ngo kubera hariho abantu benshi bagumye bifuza kukuvugisha, bambwira ati Mr Wamuzi ujya muzehe uramugarukana yongera dutwenze, adutere udukuru dutwenza. Naye ndavuga ati sawa, ivyo ndashobora kubikora nk'umuntu azi ico arimwo, umuntu azi ico ariko arakora, reka ndabikore. Rero Mr Wamuzi, ngira nuno munsi ko nagusanze ngaha muhira, urabona hari haciye igihe kirekire tutabonana, hoho ngira hariho utundi tuntu nyene turenze uza kongera kushikiriza abakunzi bawe kugira ngo baryoherwe. Ndaturondera nyene cane. Reka reka, neno tubura ngoma nipanze. Uguma wipanze. Nukuri hewe. Buri mwanya ngwa wipanze, we ntiwigera uhengama. Ego, nukuri. Nukuri. Ego sha. Sawa, Mr. Bamuzi, rero ndashaka kugira ngo tuze kugira ikiganiro gitoya, hama tubandanye n'ibindi, kuko urabona sinzi, ngira hariho utuzi wariko urakora, simbona kubera tumaze umwanya munini ngaha ndakurindiriye, bambwira ngo sihori. Ariko reka tumanze dushikirize abakunzi bacu canke se abakunzi bawe, tumenye ati uyu munsi ho waduteguriye ibiki, ko ndinde ndagusanga muhira surprise, ndaguteye surprise. Hoho ngira uguma wipanze neza, nta ngorane? Oya, nta na kimwe, nukuri ndipanze. Uguma wipanze? Ego nyene. Ariko rero hari abantu benshi, hari abantu bibajije ngo ni comedy cyangwa se ni montage twakoze kugira ngo uvuge iryo jwi. Ndashaka kugira ngo nitwatangura kushika ku kintu nyamukuru, bamanze bumve rya jwi ryawe wigabiye nyene, rimwe ry'iwawe nyene tu, apana iryo rya style yawe, iyo style yawe ya. Ndashaka uvuge rirya jwi ryawe kugira ngo bamanze umanze waramutse ukoresheje rirya jwi ryawe nyene abantu usanzwe uvuga mu buzima busanzwe, kuko hari abantu benshi bashidikanya, bashobora kumva umenga sivyo, iryo jwi siryo. Rero ndashaka kugira ngo umanze ubemeze tu. Nge mpindure wumve, nukuri hewe. Hindura, hindura twumve. Ijwi nyene ry'iwanje navukanye nisanzemo, nge ndarivuge wumve. Rivuge, uramutse n'abakunzi bawe hariya. Abakunza babo bamuzi, niyo ngazimira isengesa, ndabaramukije. Ijwi ryanje sanze nisanzemwo niryo ryiri iri ryo mvuga, nkaba ndabaramukije, mugira amahoro y'Imana meza. Nkabashimira ababanyi n'umuryango ko Imana yobahezagira cyane kugira ngo mugire aho muba mwubahwe. Dushimire Imana kandi dushimire ibikorwa vyiza biriko biraba mu iki gihugu cacu by'iterambere no ku mitumba myiza. Ku mutumba wa Gihofe ngaha anye bita Isosomo ni wacu, ni kaze muri Sanze. Nkuko twama turiko turaganira kuri vyinshi, murabona nk'ubu ndafise uyu n'umwana w'iwanje hajya, hariyo umwana wundi bita Kanyange Esperance, nawe nyene mushaka naze murabe. Kanyange Esperance. Eh. Ngwino hano, Kanyange Esperance, papa wawe aragukeneye, sivyo? Eh. Kanyange Esperance, ni sawa? Umeze neza, urakomeye? Vuga cyane. Vuga cyane kugira ngo bakumve, raba hariya muri kamera. Eh, laba hariya gutya anye. Wamuziye bwa bundi urashaje, uramaze kugira inkumi ingana uku kose. Uyu mwana umva arakunda kurya cyane ibintu biryoshe, akoranya amagara meza, aravyibushe mu bisangwa, n'ababanyi baradukunda. Hari igihe nta mwana aho ngaho arara ubusa, ko byinshi turabifashanya kubera urukundo. Ari Imana avuze ati aramu abakundanye niho usanga Imana ibyagiye. Bo ndabona ni ivy'igaciro, nagusanze muhira, ndabona umuryango wawe. Vraiment hari abantu benshi bari bipfuza kumenya, babone n'umuryango wawe muri rusangi, abana bawe nkuko bamwe bavuga mu biganiro nyene, muri kirya kiganiro nkuko babatangaje, uko hari abantu benshi bibajije ati umuzehe ko mbona umenga avuga uku, uti ubu nyene usanga ari wabandi bo ku mihanda kwibarabara, usanga bari aho basamye, kumbe n'umutama w'icubahiro afise n'umuryango, inkumi nziza nk'iyi, ndetse na muhira hameze neza n'ababanyi beza. Ni vyiza cane. Hama reka tubandanye n'intego. Esperance, genda wicarire mu kibanza, ntaco. Hama reka tubandanye, hari abantu benshi rero bashaka ko ugarukana irya style yawe yo kugira ngo babandanye gutwenga, babateramishe. Turaza gusozerera ko kuri ubashikiriza na nimero yawe kugira ngo bikunde, ari nk'uzo yipfuza kuguterera canke kugira ico agufasha, bizokoro azo bizomworohere kugutora, sivyo none? Ego cyane. Uyu munsi rero ndashaka ko utubwire utundi dushasha aho baduteguriye, tumeze gute? Ah, turi dushasha ndadufise, ndafise akaririmbo k'Imana nateguye neza cyane ku buryo bworoshe, nkurikije ibyagiye biraba kera twagiye turumva dusa mu gitabo c'Imana. Ariko ako karimbo rero nkaba nifuza kukaririmba mu mahoro meza, mbwa nashaka kukaririmba mu majwi abiri. Mu majwi abiri? Eh. Ehe, tugire ku muriri kuko nico catuzanye. Umwe muyera aramanuka, batangura kudaga Imana. Yari kumwe n'abigishwa 12, umwe aramuponyoka. Amaze kumuponyoka ifatanya n'Abayuda, hanyuma aramugurisha, acazanana n'ico gitero c'abamuguze, aje kugira ngo bamwereke, berekane Yesu wariwe kugira ngo bamufate. Mwe muyera aramanuka, batangura kudaga Imana, yo kudaga Imana. Amushikiriye Yesu n'abigishwa biwe 11 bari basigaye, aca aramusoma ku munwa. Aje kumusoma ku munwa kugira ngo bamubone. Yesu yari yabimenye kera, arabwira uwo Yuda ati: "Yuda, wewe ukoresheje ugusomana kugira ngo ugurishe umwana w'umuntu." Yo Mpwemu Yera aramanuka, batangura kudaga Imana, batangura kudaga Imana. Ariko mu bigisha bari kumwe na Yesu, umwe acafatamwe abo babisha, amuhimbura ugutwi. Yesu arakwakira, aragusubiza ko asubiza kwabo babisha, arabwira abo bigishwa bari kumwe ati: "Nimugeze ngaho." Ati: "Reka bakora icyo abazanye nakibonye." Ati: "Nk'uko bariko bakora mu muzimagizo." Yesu amaze gushirako, ariko bo ntibamenye ivyo ari byo, ko yatumwe n'Imana kandi yaraje kudukiza. Ntibamenye na kimwe ico yaciye akora. Bace babandanya igikorwa cabo cabazanye, baramufata. Bamaze kumufata, baramuvumagura, abandi baramutuka. Yo kubaha Imana, aleluya, kubaha Imana, yo kubaha Imana. Mpwemu Yera aramanuka, batangura kuboha Imana. Yo bava baramukubita cyane kugeza aho bamukubita arababara, kandi arababwira ati: "Ibikorwa muriko murakora," ati, "je narungitswe na Data." Baje kumukubita, bamuremye ku musaraba, abandi bamucyokora ku bitutsi byinshi byinshi. Abakamubwira ati: "We wavuga yuko uri umwami w'abakiza, pfindura, ninda gututse?" Abandi bakamukubita, bakababwira ati: "Pfindura, uwita Yesu w'i Nazareti, uno munsi uyu muntu agukubise ninde?" Abandi bakavuga ibyo bishakiye, ati: "Wavuze ko uri umukiza, uno munsi niwikure ngaha turabe." Ariko wewe akabireka, kuko yari intumwa y'Imana, akavuga ati: "Nukuri narungitswe na Data." Arihorera, nta kimwe yabishuye. Yo kubaha Imana, aleluya, kubaha Imana. Mpwemu Yera aramanuka, batangura kuboha Imana. Ibyo bibaye, baca bamuremika umusaraba kugira ngo baje kumubamba. Ariko rero ikibazo kimwe barasaba neza cyane, basaba abatwari b'ico gihe n'abakozi b'Imana bakora mu ico gihe, bavuga bati: "Nukuri uyu muntu nta caha co kumwica tumubonako." Ati: "Ahubwo mumurekure yitahire, cyangwa mumukubitishe, mumurekure yitahire." Ati: "Icaha ciwe ntaco tubona twomwagiriza, nta na kimwe, arera." Ariko bobo abenshi bamwanka, baguma bashengerera n'ijwi rirenga ati: "Ahubwo nabambwe, nabambwe." Abandi bakavuga ati: "Nabambwe, nabambwe." Abatama bakuze nabo nyene, kandi aribo bari gushigikira mu guhanura abo bantu, nabo nyene bava barajamwo, bavuga bati: "Uwo muntu nabambwe, nabambwe." Bafata Pilato, baramubaza, nawe araremerwa n'amajambo bariko baravuga. Mwako kanya aravuga ati: "Ni vy'ukuri uyu muntu nta caha ndamubona ko ngomba namukubitishe, ndamurekure yitahire," kuko ari ku bihe vy'Ipasika. Nabo bavuga ati: "Pfuma uraba muri Mesiya na Baraba, uturekurire umwe." Mugabo uwo mugabo yinjire, ati: "Yema yigira ngo ni Mesiya, uwo niwe tuzopfunguza Ipasika." Ariko wewe arababwira ati, Pilato ati: "Nukuri ndababwije ukuri, nta caha ndamubonye ko." Afata akombo gashasha nk'isifuriya, ashamwe amazi, arakabira imbere y'abantu, ati: "Nivy'ukuri amaraso yiwe arazobakurikira, ntazokurikire jewe." Yaramanuka, batangura kuboha Imana, aleluya, kuboha Imana. Mpwemu Yera aramanuka, batangura kudaga Imana, yo kudaga Imana. Kubera amajambo yarabaremereye cyane, aravuga ati: "Amaraso yiwe n'abakwirikire." Baranezerwa cyane, baca bakura Baraba, bashiraho Mesiya mu gishingo ciwe, kuko baca bamurimika umusaraba kugeza aho umusaraba umuremera. Ariko rero Simoni aramwakira umusaraba kugeza aho nawe nyene umuremera, aramusubiza. Ibyo bibaye, baca baramubamba, bamwambura ivyamburwa vyiwe, babifindanirako, bavuga ati: "Izi mpuzu ni zande? Zatsindaniye nde?" Umwe muri bo, mwabo babisha b'abasirikare b'Abayuda, aravuga ati: "Ni vy'ukuri uyu muntu izi mpuzu nije ndazitsindira." Aca arazakira. Amaze kuzakira, ati baramubamba. Haciye iminsi 3 itarakwira, nk'igihe cy'isaha 9, ajundamika umutwe, avuga mu rurimi rw'Igihebureyi ati: "Eli Eli lama sabakatani." Baca bavuga ati: "Noneho," ati, "ngiragira yikize ku musaraba." Ati: "Gende murabe." Nawe yariko avuga mu rurimi rw'Ikirundi ati: "Mana yanje, Mana yanje, ni giki gitumye umpeba?" Ati: "Nimba bishoboka, iki gikombe nikindengane, ariko bidashoboka, nikube nk'uko ushaka, Data wa twese wo mw'ijuru." Ati: "Jewe Dawe ndacari kuri ca gikorwa cawe." Haciye iminsi 3, aca aracikana Mariya wundi na Mariya Magadarena hamwe n'uwundi, batwara ibimota neza kuraba kugira ngo barabe ico mufasha. Nabo baraca hirya, bararaba, bavuga ati: "Uyu muntu ntitwamushikira kuko hari ababisha benshi." Haza ubwira kabiri. Hacaza na Nyamugigima amaze gucikana, isi yanyiganyiga bikomeye, abantu barahunga biruka cyane n'ubwoba bwinshi, bavuga ati: "Nivy'ukuri uyu muntu yari umwana w'Imana." Baca baraba ahantu bamuhamba, bamushira mu rutare rw'ibuye ku ruhafu rwiwe. Haciye iminsi 3, baza basoda bamucungera, arabasinziriza, aca avayo batabizi, avirayo mw'ibanga. Mariya Magadena, Mariya wundi n'uwundi batwaye ibimota neza, basanga imvi irarangaye. Ati: "Twari tuje kuraba Yesu Kristo yabambwe hano, none ntawe tuhasanze." Ati: "Icyo twokora ni giki?" Umumarayika aca abiyerekera aho nyene, ati: "Ni vy'ukuri Umukiza yazutse, gende mumurabe, yabitangiye ibugarire." Ariko Toma ntiyavyemeye, yavuze ati: "Nduka ndabibonye." Aca agenda ariruka, nawe aramubwira ati: "Raba ibiganza vyanje n'intoki zanje, ni jewe ubwanje." Yawe kubaha Imana, Mpwemu Yera aramanuka, batangura kudaga Imana. Akoranya abigishwa biwe bose, arababwira ati: "Ni vy'ukuri ni jewe ubwanje." Ati: "Kandi igikorwa ndabatumye, gende mufshitse ivyo mwabonye mubibwire abandi." Ati: "Kandi muzokore igikorwa canje, mukwiragize ubutumwa bwanje isi yose, amahanga yose abimenye." Ati: "Je rero ubu ngoma nisubirire kwa Dawe wa twese wo mwijuru." Aduga mu bicu bamubona, agenda asezeye, ati: "Uku ngiye niko nzogaruka, kandi abanyizera bose nzoza kubajana mu kubandanya mukwiragiza ubutumwa bwanje." Haleluya! Ekasha, bazatwica, reka reka. Nukuri rero niko byagenze. Mr. Wamuzi, by'ukuri wewe burya ufise muri wewe hari ikindi kintu mbona umenga ntigisanzwe kiri muri wewe. Wenda abantu benshi bashobora kuba bakubonamwo, ariko badashobora kuba bakubonamwo, ariko kikurimwo tu. None Mr. Wamuzi, wewe Sa. Bo wewe nko muri kahise kawe nyene, woba hari ibintu byo kuvuga byo kuba umupasiteri canke umwarimu w'ishengero vyigeze bikubamwo? Jewe gusa naraca gusenga, nkumva bariko barasenga. Kubera je sinkunda kwibagira cane, nkaca numva ivyo bariko barasenga, nkaca nguma ndabibwira abandi bose kugira bamenye ubutumwa bwiza bw'Imana. Ah, ego Mr. Wamuze, vy'ukuri wewe ufise impano ko ni ibintu bigaragara kandi bikugaragaraho cane. Hama rero Mr. Wamuze, ndashaka gatoya tumaze duce ku mayange ya majwi y'impene, kugira ngo hariho n'uwundi yoba yashidikanije aziti ni blague, yumve ko ari wewe nyene. Hama ucushira ko dukeya turyoshe nyene, hama ce turangiza ikiganiro. Ego sha. Yego, urashobora kutucira ku mayange rero. Hehe, reka reka. Urabona impene iba ata vyatsi ironka kubera idashobora kurya igwaye. Mbe nta bindi bitungo uzi kwigana usivye impene gusa? Ibitungwa nka zirya mbwa nyene batungira muhira zirarira abasuma, ndazi kuzigana nukuri. Hewe, bazatwica. Okay, maze tugire ku mpene, hama ucugira ko n'izindi, hama ce turangiza ikiganiro. Urabona nyene impene ibuze ubwatsi kubera kagwaye inzoka, kadashobora kurya neza. Umva kari mw'ishamba kavuga gutya kabonye nk'umuntu: Be, be. Hakaca haba rero n'iyindi mpene iba nyene nyene imeze neza, ivyibushe nk'impene y'inkumi, ikivuga nk'uko. Impene y'inkumi? Eh, impene y'inkumi. Ivuga gutya? Mw'ishamba nyene yahaze ishaka ko bayicura, iva gucyane ibonye batevye, ikaca ivuga cane ati: "Mwatevye kuncura." Mu rurimi rwayo ikivuga gucyane. Hanyuma rero bakaca bayumva. Iyo bari impene y'inkumi. Eh, iba ari impene y'inkumi. Hakaca haba rero n'impene nyene ifise nyene umwana, iri kwirondera umwana. Umva igira gutya ati umwana, ukaca ivuga hanyuma yumvise ikaca ivuga ati. Cameraman, ntuze gutwenga ngo uhave umena kamera. Hanyuma nyene waci nkaca menya n'iyindi mpene nyene ibiri ku kiziriko cayifashe, kubera bayiziritse batari hafi, hamwe cabaza nyene kugira bayitabare bayikure kw'ico kiziriko. Umva nyene ivuga nk'uko uti. Bakaca baza kuyikurako. Hanyuma rero nkaca menya n'iyindi mpene nyene iriko iraresha. Iriko iraresha. Urabona abantu bavuga nk'uku ati: "Ati hagarara ndakubaza." Mugayo civuga mu rurimi rwayivuga gutya anya. Marayika acibwira gutya ati ngo ndavyemeye nukuri yewe uko. Wamuzi. Sa. By'ukuri wewe ufise itarani idasanzwe, kandi urabona ni vyiza kuko urabona n'ababayi barabigukundira nyene, urateramisha ababayi nyene ibintu bikagenda neza nk'ibisanzwe. Haca amanya rero n'indi ntutseye igihuna kirahagarara ku nzu kivuga ngo ejo mugabe ntihazoburamwo umuntu avamwo, ati ya ntawe urwaye arimo. Ari igihuna. Mu rurimi rwaco gica kiva gutya. Ico kiba ari igihuna kiriko kiragabisha ko mukora uko nyene hagomba havemwo umuntu. Nukuri hewe. None wamuzi, none nko mu bana bawe nyene usanzwe ufise, hari umwana wifuza ko azomenya nk'ibi bintu uri uzi wewe nka mwaka kanya nk'ibisanzwe? Ndibaza nyene ndabona umwana akerebutse azava nasumvya. Nukuri hewe. Azaba nagusumvya. Wagize isoko Jean Primus. Twakize isongo Jean Primus. Yatari. Wewe azoza arakwiye. Arafise na se wabo nyene, nawe nyene bamwita ntutse akazina koroshe. Yitwa gute? Bamwita Nezerwa mu bandi batazira nyene irya zina ryoroshe Nezerwa mu bandi, ukaja usanga hagiye ko ati yuko yitwa rya zina bita Munanasi. Munanasi. Rikunda abantu nyene bakuze. Ah, Mr. Wamuzi, ni iki rero tworangiza usaba abakunzi bariko baradukurikirana kugira ngo bigende neza? Niki wobasaba kugira ngo iyi mpano yawe ishike kure? Kuko hari abantu benshi bifuza ko izi mpano zigenda nk'uku bashobora kuzizamura mu buryo bumwe canke ubundi nk'ibisanzwe, kuko hari abantu benshi usanga bakunda ibintu nk'ibi, bakunda gutwenga nyene mu tuntu nk'utu, ugasanga ibintu bimeze neza. Niki worangiza ubasaba nk'abakunzi bawe kugira ngo bigende neza? Je ndakunda nyene abakunzi ko boza barambona ku kiyo, bakaraba ukuntu mbetse ko ubuzima nanje bwoduga nk'abandi, kugira ngo nyene ibintu bizogume bigenda neza. Hewe nkasaba nyene n'abambona batanzi ko nobabwira akanomero kanje. Bababwire nyene kugira ngo bigende neza. Inomero yiwanje reka ntigoye. Nigoye. Oya, bavuga 62, ukaca uvuga 91, hanyuma 88, bakaca bavuga 97, ziba zihetse. Nukuri hewe nizo ziwanje, no kuri mikashe nizo nyene. Nizikoresha no kuri Lumicash. Ye, muri Lumitel baranzi. Barakutse. Nukuri hewe. Okay guys, mumva ko hari ibintu biryoshe cyane. Nk'abantu bokwifuza kumuvugisha canke se kumuterera mu buryo bumwe canke ubundi, nimero yiwe arayitanze, muraza kuyibona kuri screen ngaha ku kiyo. Hama nk'ibisanzwe mubandanye kudushigikira. Nongera nibutsa wewe, none harya nta kandi kantu koba kanyuma nyene, kanyuma rugosezera kabakunza, kuko ndazi ntizosubira kubonana vuba. Turiho twishe. Tugire ku muri. Nk'uje ndazi kwigana inuma yonona amashaka zirya zirya ubushaza mu misozi. Hariho abantu, umuntu nigeze kubona ambwira, yanditse commentaire, arambwira ati uwo muzehe ko numva azi ibintu byo bijanye n'ibintu byo kumenyekanisha amakuru. Ndayazi. None nta hantu woba werigeze kuba ukorera canke se ikintu woba warakoze kanaka cotuma umenya bijya bintu? Donc bijya bintu nivyo wiga canke ni impano iri muri wewe? Navyisanzemwo nukuri yewe, bijya n'utuntu nyene nguma nisangamwo tuza bukebuke. Wavyisanzemwo? Nindemanwa nukuri. Nindemanwa. Eko nukuri. None se ni ibintu nka bijya kugira ngo uvyisangemo vyaje gute? Hoba ari ahantu waza urateramisha abantu bibabwira, canke ni ikintu nyene wumva kikuzamo kuko nyene kikaca kikuma muri wewe? Turiko turatera inkuru n'abantu, ndaza ndabateranye n'inkuru zibaryohera, nkaguma nyene ndondera ukuntu nyene. Twoba turateramana kugira biryohererwe, kuko je ndakunda abantu cane nukuri. Nko kwirigara ahantu bawuteramiye, ndibaza usanga abantu nyene batwenze, nyene baryohewe. Yo gose, ntibashaka nuko mvaho, ni kubera nyene bigoye, mba ngiye kurondera akarasiyo k'abana. Nukuri. Ayandi yo ngubu nyene mba nguma nteramye cane. Nukuri. Ntibagomba ko mvaho nukuri hewe. Ah, Mr. Wamuze. Reka. Reka turangize ndakwifuriza ibihe vyiza, nongera nifuriza ibihe vyiza wewe wafashe umwanya wo gukurikirana kino kiganiro kuva ku ntango gushika ku mpera yaco. Mubandanye kudukurikirana mu biganiro bigiye bitambuka hano kwino channel. Tubandanya natwe tubashikiriza ibiganiro bigiye bitandukanye hirya no hino, turondera impano hirya no hino iyo ziri, kugira ngo bigende neza. Reka rero ndangire nifuriza wewe wamaze kubana natwe, nturengane udakoze subscribe, ufyonde like, usharinge ino video kugira ngo ishikire abantu benshi batandukanye. Wakoze kubana natwe, Imana iguhe umugisha. Murakoze. Mugana kamfasubiyemwo akandi gatoya, nikani inuma nikane nyene n'utundi dukoko nzi, urumva. Aho ntaco, reka ntibaza kurambirwa abantu abakunzi bacu twagiye. Urumva nk'inuma yahimbye nyene ibigori, ubushaza n'amashaka yo mu misozi, ikivuga ngo sekitorogo sekitorogo, muga mu rurimi rwayivuga nk'uku. Iyo rero iba ari soresore. Inkumi nayo ikivuga gutya. Ishaje nayo nyene ijyanye n'imaze kubyara ifise abuzukuru, ivuga nk'uku. Nukuri hewe. Biza bamuzi. Acamenya kwigana imbwa. Imbwa iriko irahamagara ivuga nk'uku unye, kubera itumva yuko bohava bayiha ubuhiri mw'ijwi ryayo ritoya, umva ivuga gutya hanya. Ariko ibonye abasuma ntivuga gutya, ivuga ati nimuntu abare baraje, muvyuke mufasha. Mu rurimi rwacu ivuga gutya hanya. Ego nukuri hewe. Biza bamuzi, vraiment wumvise Imana yo gutwenza abantu kandi wihoreye, burya ibintu benshi badashobora kuba bakuzigamwo ariko bikurimwo. Ni hatari nukuri. Ni hatari gusa. Cyo no gusaba nuko woza uraba hafi nyene y'abakunzi bawe, kuko hari benshi bamaze kubona iyi mpano yawe kandi bipfuza ko wotera imbere mu bintu nk'ibi, bakaza baranagusapotinga mu buryo bumwe canke ubundi, sibyo? Ego, kandi ndazi no kuvuga amatangazo yo muri Katolika. Amatangazo muri Katolika? Nukuri hewe, inge mvuge wumve. Yashikirize twumve. Bavuga aberanda tuzokwibuka muri iyi ndwi: Keremeni umwihevyi, Yohani umubatizi, Handereya umwepiskopi. Kuwa kabiri tuzokwibuka Berenadeta umweranda. Kuwa gatatu tuzokwibuka Zakariya umusaseredoti, Merikiyolo umwepiskopi wacu. Kuwa kane tuzokwibuka Fatiye Furujese umumaratiri w'i Buganda hamwe na mwene Zebedayo umwepiskopi wacu. Kuwa gatanu tuzokwibuka mwene Furujese na Zebenayo abamaratiri b'i Buganda. Kuwa gatandatu tuzokwibuka Lehoniya umweranda hamwe na bene Deodato abihevyi. Nukuri hewe, Bizabuze. ayo niyo matangazo tuzokwibuka muri iyi. Wewe burya ufise udutendo twinshi kandi turyoshe cyane, ufise udutendo twinshi kandi turyoshe ushobora kuryohera n'abakunzi bawe mu buryo bumwe canke ubundi. Hari ukuntu numvise ushobora kuba umupasiteri, ukaba umupadiri, urashobora kuba umuyisilamu naryo. Aya Umuyisilamu urumva sindayimenya neza, mpora numva bavuga ngo nkuku babajanye nkanje nkaja saa 9 canke saa 10. Allahu Akbar. Masalam. Allahu Akbar. None Uwo ni umushehe. Aba ari umushehe, ariko arahamagara kugira aje gusenga mu gatondo kakarahamagara mw'ijoro. Umupasiteri nawe umurokore? Umupasiteri nyene, nk'abasengera mw'isengero rya Pentikoti canke mu Afrika mu n'ahandi, abonye abakirisu bagwiriye, aravuga ati: "Igikorwa ca mbere ni ugushimira Imana, tubanze dusenge, twicishe bugufi." Agaca avuga nk'uku: Uri Imana nziza, uri Imana yera, databuja segaba w'amahanga. N'isaha turimwo, Mana, niwe utugumiza ngaha, niwe watubesheje ngaha. None Mana, ubona twavuye mu mitumba itandukanye, hari abavuye mu nzu zitandukanye, uratugirira neza udushikana mwa kino kibanza. Mana, wabikoze nk'uko uri Imana utaduharuriye. Mana, uturemera ibyo kurya kugira ngo tuzobeho neza. Hari intengwa, amateke, ibiharage n'ubushaza, hari amyimbati n'ibisahira, ibyo bita ibitoke hamwe n'ibiraya, ibyo byose birahari. Imana, uvuga uti: "Noneho sinoreka kubashimira ngo murye akanyama." Icishaho inyama zemewe n'amategeko zo kurya. Hari inyama z'inka, hari inyama z'impene n'intama. Ati no mu bwoko bw'ibitungwa bikeyi bitakura cyane nk'inkoko, ati izo nyama muzozirya. Twemera ko tuzorya n'inyama z'inkwavu. Mana, wavyimviriye gute kugira ngo utugirire neza, kugira yumvire ukuntu tuzobaho nk'uku? Uraturema neza utaduharuriye. Uvuga uti: "Ndabaremye, ndemye ubwoko bubiri, nibwo bwoko tuzi mu isi yose." Waremye ubwoko bubiri bw'abantu, abahungu n'abakobwa, atabikoko birimwo. Uturema mu ishusho yayo. Uvuga ati: "Ndabanezereje, ndabaremye muri abantu babiri, shaka muzogwire mungana umusenyi wa Tanganyika." Ubu nta n'umwe yidoga, nta mutumba n'umwe ubuze ku muntu. Baratera imbere, abandi baraguze n'imodokari. Uvuga uti: "Noneho ngiye kunezereza imisore iriko iravuka kino gihe." Imisore yose iranezerewe. Ndibaza, Mana, urabibona aho uri, kuko ukuntu bariko baravuka n'abavyeyi bavyara neza ku gihe, mbere ubu havuka imitonore y'abakobwa, ni beza cane. Mana, ndibaza amashi urayumva hiyo uri mw'ijuru, databuja. Mana y'ukuri, databuja udahinduka, ico twogusaba, dukurireho umugwanizi Satani, yoye kutwosha nabi kuryana, yoye ko umuntu aza gukubita umuntu canke ngo amukomeretse, kugira ngo ntiyumvire urusaku, kugira ngo ibintu byose bigende neza cane. Mana, kuko Mana waturemye utaduharuriye, iyo ukashaka ntiwaturema nk'uku. Ibikoko byinshi babiremye ukuntu bitandukanye. Hari inzoka zigenda zirakukumba, hari ibigenda n'amaguru, hari ibigenda birikwega. Iyo ukashaka waturema nk'imbwa, ubu tuba twirirwa turakugwa tuvuga ngo ibyo byose. Imana, warabiturinze cyane. None Mana, ukuntu waturinze, ntituzovuga nka bya bihuna bisemana birara birahurira, abantu bakagandagurika bigira ngo. Mana, ibyo wavyimviriye gute kutaturemye nk'intama imwe irarira bivuga ngo "Meee"? Mana, wavyimviriye gutega databuja? Mbega Mana, kutimviye kuturema nk'inkoko zimwe zirara zirabika, zivyura abantu ko bukeye baje kurima, ikavuga ngo? Mana, ibyo byose abikoze atabubizi, uturema mu ishusho yawe. Mana, ntiwaturemye nk'ibyo bikoko bivuga nk'uko, udushiramo ubwenge. Ubu turakomeye cyane, abakristo baraza mu ishengero bagasenga batazira izina ryawe. Mana, ibyo byose ni byiza. Uraraba abagwariye mu bitaro, umuganga ariko aravura, niyo uvura ajya muganga ntabyo ashoboye, atanga ikinini, nabo bakurikirane ku bitanda baryamyeko. Mana, turagusabye ikigongwe, urakura amaboko yawe hiyo hejuru agororotse cyane gusa ayandi yose. Mana databuja, ibyiza ukora birarenze. Usengera abantu bose bakenye, usengera abantu bose bafise ingorane mu mitima, uraba abagwariye mu bitaro, ugende ku gitanda cy'umwe wese umurambike kw'ibiganza kugira ngo akire mu izina ryawe rya Yesu. Dusabye twizeye ko bose bazokira, abaja ku bapfumu babihebe, kugira ngo nabene babone impwemu zawe, impwemu yera. Databuja, niwe uri uwera, niwe ubona byose, niwe uduha udutunze, niwe utunze imiryango n'ibika ku isi, isi n'ijuru byose ni byawe. Tukaba dusabye amasengero yose kugira ngo akore neza, bose baroranirwe wewe, basenge izina ryawe ryamamaye hose, tumenye ko turi abana bawe. Tukaba tubishimiye. N'utarasenga, uze umuhindura umutima, ukuremwo baba bandi bategerera mu gikaju, bamwe baca mu mabarabara bakazibira abantu, abandi bakabica ariko barabasopa, abandi babaca amaboko, ugasanga babakomerekeje. Mana, abo bantu babahindura imitima, basubire kuba beza cyane. Uyu munsi baje mu isengero, abakozi b'Imana barambike ku biganza, kugira ngo ibyo biganza bizohari iby'iwawe, kugira ngo bose bakire ubusuma, ingwara mbi, ukwimvira nabi hamwe n'ibindi byose, n'umutwe utwara ibintu by'abarundi, uzotwara amabanga yawe no kwiyumvira, biyumvire neza amajambo yawe, turye duhaga amajambo yawe, tuzorimba indirimbo zawe nziza. Tukaba tuzabye twizeye ko ibyo byose uzobidukorera mu izina ryawe ryera. Amen, haleluya. Ame ego sha, nukuri hewe. Uwo baramupasiteri nyene n'amasengesho arambirana. Hatari. Arasenga nyene kugira ngo Imana yumve n'ingoga itukure kw'ibyaha, nukuri hewe. Okay, Mr. Wamuze, reka turangize ikiganiro twipfuriza abantu bafashe umwanya badukurikirana kugira ibihe vyiza aho muri hose, waba uri hanze y'igihugu canke mu gihugu, ubashe kugira akazi keza aho uri hose, uroranigwe. Sezera abakunzi bawe. Turiko nyene murabona ko umwanya ari muremure, abakoraniye ngaha mwihangane, tuzosubira kubonana. Ababanyi nabo turacari kumwe, nkaba ndabasezeye. Murote musengera iyi mpano yacu izoshike hejuru, namwe kandi murondere namwe impano muzoze murakora kugira ngo ibikorwa vyiza nk'ivyo Imana nayo nyene tuyishire imbere, igikorwa ciza c'Imana. Muze bikora, muze muramya no kwigana abakuru b'ibihugu. Abakuru b'ibihugu. Nukuri hewe. Sawa sawa, reka turangize tubifuriza ibihe vyiza, ciao.